بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 370. وعن أنس رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Anas bin Malik رضي الله عنه، أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ki enn A'rabi finn dir avek Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. A'rabi, se ki nou apel enn bedwin, savedir enn dimoun ki viv dan dezer. Alor li vini, li dimann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟ متى الساعة؟ الساعة, ler. Savedir Yawmul Qiyamah, so ler. Kan li pou vini? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rasoul صلى الله عليه وسلم dir: ما أعددت لها؟ Ki to finn prepare pou sa? Donk, sa repons ki Rasoul صلى الله عليه وسلم inn done la, se enn repons dan lekel ena boukou sazes. Si li ti zis dir li, be, Kiamat pou vini tel ler tan, ouswa tel ler kan ena tel sign, kouma li ti dir boukou bann lezot sahaba. E ti pou pas kouma boukou hadis la, Rasoul صلى الله عليه وسلم, kouma dir, pe fer li ek pe fer nou osi reflesi ankor. Ki to'nn prepare pou Kiamat? Savedir, boukou dimoun poz kestion Kiamat, boukou dimoun koz Kiamat, zour Kiamat, tel zafer. Enn moman, nou bizin arete, nou dir laverite, be nou ki nou'nn prepare pou sa? Eski nou'nn pare pou sa zour la? Nou bizin fer kouma dir demin sa. Allah سبحانه وتعالى dir dan Koran: يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, اتقوا الله, per Allah, gagn taqwa pou Allah, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. E ki sakenn get enn kou ki li'nn prepare pou demin. Ghad, se demin. Savedir, literalman, se demin. Me se pa demin sa. Ki li'nn prepare pou sa lot lavi ki pe vinn apre la. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Per Allah, parski Allah konn tre bien tou seki zot fer. Donk, nou bizin fer kouma dir Kiamat la, demin sa, ouswa taler enn ti moman sa. Sa, se enn lot leta. Se enn training ki nou bizin fer. Kifer mo dir sa? Parski nou kone Kiamat pa pou ariv taler. Li pa pou ariv demin. Pa kone si pa ena 500, 1000 bann ane, ouswa komie ena ankor. Kifer mo pe dir demin? Parski kan ariv nou dernie ler, Malakul Maut pase, pena nanye apre sa la. Ki nou pou kapav fer? Ki nou pou kapav, sa preparasion ki Rasoul صلى الله عليه وسلم pe dir la, ki nou pou prepare ankor? Pena preparasion. Donk, sa moman ki Malakul Maut pase la, la, nou bizin fer kouma dir toutswit apre sa, ena Kiamat, parey kouma enn zelev inn fini fer so lexame. Kan lexame inn fini, sa dernie moman, inn ramas papie la, la. Ant sa avek gagn rezilta, ki li kapav fer? Nanye li pa pou kapav fer. Li bizin fer kouma dir, kan li pe poz so plim, li pe donn so papie, be rezilta la pe vini aster. Sel kiksoz ki ena apre sa, se rezilta. Donk, ما أعددت لها, ki to finn prepare pou sa moman la? Alor li reponn, li dir, قال حب الله ورسوله. Mo finn prepar lamour pou Allah سبحانه وتعالى avek lamour pou Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Donk, mo kontan Allah ek so Rasoul صلى الله عليه وسلم. Lerla Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, أنت مع من أحببت. To pou ansam avek seki to kontan. To pou ansam avek seki to kontan. Savedir, si vremem to'nn dir ki to kontan Allah avek to kontan so Rasoul صلى الله عليه وسلم, alor to pou ansam avek zot. Ansam avek Allah, ki vedir, sa pa vedir fizikman ansam avek Allah, fode pa nou konpran ladan ki Allah, donk, li kapav pre avek enn dimoun e lwin avek bann lezot, fizikman, non, li pa koumsa. Ansam avek Allah, savedir Allah pou get li avek enn regar rahmat, parski Allah mansionn sa dan Koran, ينظر، لا ينظر إليه, ena sertin bann dimoun kot Allah dir li pa pou get zot mem. Allah pou ansam avek li, Allah pou ed li, Allah pou montre rahmat lor li, parski kan nou pe ale, nou pe ale ek boukou pese la. Malgre nou pe prepar pou Kiamat, Me ena boukou pese ki nou pe ale, ki nou ena lespwar ki Allah pou fer rahmat lor nou. E kouma nou fini aprann dan hadis ki se par Allah so rahmat ki nou pou rant dan Jannat, nou pa pou kapav al tap lestoma laba, dir, "Mo'nn fer sa, mo'nn fer tan hajj, mo'nn fer tan ibadat." Nou'nn fer tousala bien bon, me nou bizin Allah so rahmat pou nou rant dan Jannat. Donk, ansam avek Allah, se gagn Allah so rahmat, gagn Allah so pardon, gagn Allah so faver, lerla li grasie nou, nou rant dan Jannat. Avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn explike. Alor, ena bann dimoun ki zot pou lev ansam ek Rasoulullah sallam, ena bann dimoun, zot pou al rod shafaat, zot pou bizin shafaat, lerla shafaat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou vini. Ena bann dimoun, li pou fer so shafaat boner mem, ena pou ariv divan laport Jahannam, li pou fer shafaat, bann dimoun la pou sorti, ena pou fini rantre mem, lerla li pou fer tir zot depi laba. Donk, ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se gagn so shafaat, se gagn so konpagni laba, e sirtou gagn so konpagni lor Hawd al-Kawthar. E kouma nou finn aprann yer, dan enn lot hadis ki nou ti site, se ki ena enn sahabi ki apel Thawban, radiyallahu anhu, li pe gagn traka dan dounia, kan li anvi trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn get li kot li. Me kan dan Jannat, li pa pou trouv li, parski li, li pou enn grad, e sahabi la pou enn lot grad. E wa fi riwaya lahuma, enn riwayat dan sa mem hadis la, savedir sa dimoun la dir, "Ma a'dadtu min kathiri sawmin wala salatin wala sadaqatin, walakin uhibbu Allaha wa rasulah." Sahabi la dir, "Mo pa finn prepar boukou roza, boukou namaz, boukou sadaqa, mwa. Me selman mo kontan Allah e mo kontan so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam." Donk, nou pa santi nou tro, kouma dir, for ki nou bann dimoun, mwa, mo fer boukou ibadat, mwa. Mwa, ou kone ki mo'nn fer, mwa, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa. Non, get bann sahaba, malgre sa kantite ki zot fer la, nou pa pou kapav konpar seki nou, nou fer ek zot. Me zot mem, zot pe vinn dir, get sa, mwa, mo pa fer boukou, mo pa fer sa boukou, me mo kontan Allah avek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Zot met sa devan. Sa pli inportan. Sa, se enn lot exersis ki nou bizin fer ankor. Eski mo kontan Allah, eski mo kontan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam? Boukou dimoun dir sa. Parski se enn kondision sine qua non pou iman. Pa kontan Allah, pa kontan Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, pena iman. Kareman. Alor, tou dimoun dir, "Wi, mwa, mo ena iman, mo kontan Allah, mo kontan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam." Nou, ena fwa nou sant li dan bann poem, nou sant li dan bann kiksoz, nou dir li, nou mansionn sa lamour pou Allah ek pou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam la, dan boukou fason, enn fason pou inkilke sa dan bann dimoun, kan nou tann li dan bann poem, dan bann sante, tousala. Me selman, bien souvan, li res zis dan poem, dan sante. Dimoun, li pou sante, "Mo kontan Allah, mo kontan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam," me apre, lekontrer ki pase. Ayat Koran dir nou, "Qul," Allah dir avek Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dir zot, "In kuntum tuhibbuna Allah," si zot kontan Allah, "fattabi'uni yuhbibkumullah." Alor, swiv mwa, Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dir. Allah pou kontan zot, lerla li pou pardonn zot bann pese. Donk, kan pe fer lekontrer depi Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip, so sunnat, dimoun la, li dir, "Mo kontan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam," selman li fer apre, li fer lekontrer. Li pa fer enn zefor, enn sakrifis pou gagn enn tigit sa, rant dan sa sime ki Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, inn montre la. Malgre nou bann mankman, malgre nou bann defayans ki nou ena, me sa zefor, sa sakrifis la, nou bizin fer. Kan nou kontan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kan li pe dimann li, "Ma a'dadta laha?" Ki to'nn prepare pou sa? Donk, li pe dir li, eski to pe fer sakrifis ki pou bizin? Parski kontan Allah ek kontan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, pa zis dir sa. Bizin fer sa. E li pa'nn dir li, to pou ansam avek Allah ek to pou ansam ek Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Li dir non. "Anta ma'a man ahbabta." To pou ansam ek seki to kontan. Donk, si vremem to kontan Allah avek to kontan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, lerla to pou ansam avek zot. Donk, sa se enn travay ki nou bizin fer. Eski nou kontan Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam? Ki kantite nou kontan Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam? Nou get nou bann sakrifis ki nou dispoze fer avek Allah. Kan dounia inn vinn la, e lerla nou bizin swazir ant dounia avek Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Kan eski nou swazir Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam? Kan nou bizin swazir Allah ek so Rasoul, e la nou kit nou konfor, nou kit nou bann lintere finansie ouswa bann lezot lintere ankor, nou swazir Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer sakrifis. Donk, nou bizin prouv noumem sa. E nou pran sa, enn lot hadis ki dan mem direksion, parey kouma nou finn aprann yer, وعن ابن مسعود رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, rekoni kouma sahabi ki finn pratik pli boukou sunnat, ti pe vey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti pe fer, lerla ti pe fer parey kouma li. Ti pe serye lor sunnat, e sa se parmi bann pli gran parmi bann sahaba. E li dir, جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Enn dimoun finn vinn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena sertin bann lezot mansionn Abu Dharr radiyallahu anhu, ena sertin mansionn bann lezot sahaba ankor. Vinn dir, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ Ki ou dir lor enn dimoun ki li, li kontan enn bann dimoun, me selman zame li finn resi zwenn zot. Li pa'nn resi zwenn zot, ouswa li pa'nn resi fer parey kouma zot. Lerla Rasoulullah, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, المرء مع من أحب. Parey kouma nou ti lir dan hadis yer, enn dimoun li pou ansam avek seki li kontan. Savedir kan nou kontan bann dimoun, me selman malgre sa, nou pa resi zwenn zot. Nou ena lexanp de Sayyidina Uwais Al-Qarani, radiyallahu anhu, ki li pa'nn resi zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. De hadis apre, nou pou gagn so zistwar, inshallah. E nou ena boukou bann dimoun ankor. Par exanp, nou ki la, nou kontan boukou. Kontan Allah, nou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zame nou'nn resi zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zame nou'nn resi zwenn bann sahaba ki toultan nou rapel zot, nou lir zot zistwar, nou kontan dokimante lor zot, nou rakont zot zistwar, nou rakont zistwar bann awliya. Selman zame nou'nn resi zwenn zot. Alor, sa sahabi la dimande, be ki arive? Ki ou dir lor la? Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, المرء مع من أحب, enn dimoun li pou ansam avek seki li kontan, dan dunya ek sirtou dan axirat. Alor, ena enn hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dan Al-Baqi', dan kabaristan, li tris, ena riwayat mansione, li pe plore. Lerla bann sahaba dimann li. Lerla li dir, mo ti anvi zwenn mo bann frer. Lerla bann sahaba dir li, be eski nou, nou pa ou bann frer? Koumadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre ki li pe anvi zwenn seki li pe apel so bann frer la. Bann sahaba dir li, be, ألسنا بإخوانك يا رسول الله؟ Eski nou, nou pa ou bann frer, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Lerla li dir li, non. Abu Huraira ki pe koz ek li, radiyallahu anhu, li dir li, non, zot, zot mo bann sahaba. Mo bann frer, se bann ki pou vinn apre. Se bann ki, li dir, se bann ki vinn apre, se bann ki ena iman dan mwa, يؤمنون بي ولم يروني. Zot ena iman dan mwa, zot krwar dan mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, me selman zot pa'nn zwenn mwa zame. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti anvi zwenn sa bann dimoun la. Nou sa. Li dir bann ki pou vinn apre. Savedir nou ena iman dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou osi nou anvi zwenn li. Li osi li anvi zwenn nou. Sa hadis la montre nou ki li osi li anvi zwenn nou. Koumadir li pe atann kan li pou zwenn nou. E li'nn apel nou so bann frer. Lerla sa sahabi la dimann li, be, kouma ou pou zwenn zot? Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mansionn Al-Hawd. Al-Hawd, se le basin, Hawd Al-Kawthar, divan Jannat, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou diboute, lerla ummat pou reyni devan li, li pou fer zot bwar avek so lame moubarak. Lerla bann sahaba dimande, be, kouma eski ou pou rekonet seki ou pe dir ou bann frer la? Kouma eski ou pou rekonet zot? Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li donn, pran mansionn enn dimoun ki ena bann seval. Ena bann seval ki maron net, ouswa ki nwar net, me selman ena bann seval ki distinge, zot ena bann tras blan, ena bann mark blan lor zot latet lao, ena bann mark blan lor bann lezot parti zot lekor. Eski sa dimoun ki ena sa seval la, li pa pou rekonet? Deswit li rekonet so seval ki ena enn mark blan lor, par exanp, so latet. Lerla li dir, koumsa mem ki mo pou rekonet intel, intel. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou rekonet bann individi, intel par so nom ki dan so ummat, li pou rekonet bann dimoun la. E ki manier, bann sahaba dimande, be ki manier ou pou rekonet zot sa mark blan la? Li dir, kan bann la fer wazou. E kan nou fer wazou, sa plas kot nou fer wazou la, sa parti la pou eklere, pou ena nour ladan, Yawmul Qiyamah. E atraver sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou rekonet nou bann ummati. Mem aster la, ou lir enn fwa daroud, ou fer daroud lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann anz pran sa ale, prezant li direk an plas imediatman divan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mansione ki tel, intel dimoun depi tel pei, li kone ki intel dan mo ummat finn avoy sa, e li reponn sa salam la. E apre, ena boukou bienfe ki ankor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans sa dimoun la boukou. Nou kone bann verti daroud. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rekonet sa bann dimoun la. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti anvi zwenn, li anvi zwenn nou. E nou isi, nou anvi zwenn li. Donk, ena dimoun gagn lokazion fer ziyarat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan so rev. Ena trouv li dan fil yaqaza, an eta devey mem. E nou pou trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan kabar, pou prezant nou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou dimande trwaziem kestion ki bann anz pou dimande. E inshallah, Yawmul Qiyamah, nou atann ki li fer shafaat pou nou. E nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik bwar dan so lame moubarak. Selwi ki finn bwar ladan, alor zame li pou regagn swaf ankor, definitivman so kiksoz bon pou li. E nou bizin mansione ki pou ena sertin dimoun ki pou repouse sa ler la. Lor Hawd, pou ena bann dimoun ki anz pou repous zot. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou dimande, li dir, zot pou dir, sa bann la ou pa kone ki zot fer apre ou, ki zot sanze apre ou. Donk sa se bann dimoun ki finn deform din. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam reponn sa dimoun la, "Al-mar'u ma'a man ahabba", enn dimoun li pou ansam avek seki li kontan. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou ek bann ki otour nou sa muhabbat la. Muhabbat pou li, pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pou tou bann seki li kontan. Koumsa, nou ansam avek zot dan dounia, mem si fizikman nou pa prezan avek zot, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou lev ansam avek zot Yawmul Qiyamah, e ki li reyni nou avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou tawfik bwar dan so lame moubarak lor Hawd, e li fer nou rant dan Jannat ansam avek li. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.